yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na kalang bai shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, mungga hkam la nga ai ni yawng hpe Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Dai hpawt kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, Chyeju Daju ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai rau sha madat hkam la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 2 kaw na 3 hti mayu ai. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga it. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrawt lu shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na na ni a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna tam mada ai hku na chye na shangun u ga. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte hpe shaga ai, anhte hpe hkye la ai, anhte hpe shaga ai, anhte hpe shatsam ai. Ndai lam gaw hpa na matu ta nga shaloi gaw, anhte yawng hkra hte gaw Karai Kasang a man hta e a lu ai, chyeju hpring ai, chyeju daju ni tai na hpe Karai Kasang sharawng ai majaw re. Abraham hpe shaga ai aten hta mung, Karai Kasang gaw hpa tsun a ta? Nang hpe amyu kaba shatai na. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte hpe e galu kaba shangun mayu ai Karai Kasang re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra hpe Abraham hpe tsun ai ga, Abraham hpe jaw ai shaman chyeju gaw dai ni Madu Yesu Hkristu a marang hta nang hte nye a matu mung re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra hpe Karai Kasang tsun ai gaw, nang hpe amyu kaba shatai na, amyu kaba shatai na. Bai nna hpa tsun ai ta? Nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngu ai grai ahkyak ai. Mungkan hta kanu kawa kaw na shaman chyeju lu na ahkyak ai zawn, Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung anhte lu ra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe tsun ai, anhte hpe amyu kaba shatai na, anhte hpe galu kaba shangun na, anhte hpe gumring gumrat shangun na. Bai nna mung, anhte na asak hkrun lam hta ra ai lam mahkra hpe mung, Karai Kasang gaw shi shaman ya na. Dai majaw ni anhte a myit mada lam kadai kaw ta? Karai Kasang kaw re. Anhte hpe shaman ya lu ai gaw Karai Kasang re. Matut na hpa bai tsun ai, na a mying hpe galu kaba shangun na we ai. Dai ni nkau mi masha re n si shi ai, mying shawng si taw mat ai ni law law nga ai. Teng gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw dai hku n byin shangun mayu ai. Anhte a mying hpe mung galu kaba shangun mayu ai. Anhte a mying hpe mung galu kaba shangun mayu ai, anhte hpe mung amyu kaba shatai na, anhte hpe shaman ya na. Ndai lam hkum tsup ai chyeju hpe Karai Kasang gaw nang hte ngai hpe jaw mayu ai re. Dai gaw nang hte ngai ndai chyeju hpe hkam la lu ai a marang hta, dai ni anhte gaw gara hku asak hkrung ra na ta nga yang, chyeju daju tai nna anhte asak hkrung ra ai re. Chyeju daju nga sai kaw na gaw, nang kaw na bai masha ni lu la mai ai. Nang gaw daju, ra ai ni yawng mahkra nang kaw na lu la na matu re. Yang gaw Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe chyeju daju shatai na. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju daju shatai mayu ai rai timung, nang gaw hpa baw daju tai taw nga ai. Dai ni kalang marang anhte gaw chyeju daju ni n tai ai sha, manghkang daju ni tai taw chye. Dai ni anhte gaw chyeju daju n tai ai sha, ga law lam a daju sha anhte tai taw chye ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e chyeju daju tai shangun mayu ai, manghkang daju tai shangun mayu ai n re. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga anhte yawng hkra hte asak hkrun lam hta myit yu ga, dai ni nang hpa baw daju tai taw nga ai. Nang du wa yang she shara shagu manghkang hkrai byin, nang du wa shara shagu hta ga li ga law, nang du wa shara shagu hta yak hkak ai lam ni hkrai law taw na nga jang, nang gaw chyeju daju gaw n rai sai. Nang gaw manghkang daju she rai sai. Karai Kasang gaw anhte langai hpra hpe, gara kaw ma du du, gara kaw ma nga nga, gara kaw ma pra pra, anhte a marang hta masha law law wa gumring gumrat ai ngu ai chyeju hpe hkam la lu na matu yaw shada ai re. Dai majaw Abraham hpe Karai Kasang shaga ai aten, Abraham hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju, gara kaw ma du du, gara kaw ma nga nga, shi kabye ai lamu ga shagu hpe Karai Kasang gaw shi hpe madu shangun na, shi hpe Karai Kasang jaw na, chyeju jaw na. Yang dai ni anhte langai hkrai na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga, anhte kabye ai lamu ga shagu, anhte kabye ai shara shagu hta chyeju byin nga ai kun? Kalang marang dai ni anhte gaw anhte kabye dat ai shara shagu, anhte du dat ai shara shagu hta, anhte a marang hta chyeju n byin ai sha, hka bra wa ai lam ni, ga li ga law nga lam ni, breng bru breng bra re lam ni, n hpru n mai re lam ni sha law wa ai nga jang, dai ni anhte gaw chyeju daju gaw n rai sai. Chyeju daju gaw anhte hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai, dai chyeju masha law law nang kaw na bai hkam la lu na matu. Rai timung, nang kaw na hkam la ai lam gaw chyeju n re ai sha, dagam dala byin taw na matu gaw anhte hta e sadi ra ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai gaw, dagam dala a daju ni n re ai sha, chyeju daju tai na matu, mungga hta anhte sadi sahka let sak hkrung ra nga ai. Dai gaw, Chyum laika gaw yu shaloi kadai a lam hpe mu lu ai ta nga shaloi, Yawsep a lam hpe anhte kachyi byin yu yu ga. Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, Karai Kasang hpe tsawra ai a marang hta, shi du ai shara shagu hta shi gaw dagam dala daju n re ai sha, shaman chyeju a daju, chyeju daju shi tai wa ai. Shi du ai shara shagu hta shi a marang hta e ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai lam hpe hkam la lu ai. Yawsep a marang hta e Yawsep du mat ai shara hta, awng dang ai chyeju, kabu gara ai chyeju, bun lum ai chyeju, su su ai chyeju ni hpe hkam la lu ai. Dai hta n-ga na Yawsep shi nan nan mung, shi du ai shara hta Karai Kasang a chyeju kata hta ningbaw amyu kaba wa tai lu ai. Karai Kasang gaw mayat ja mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, anhte a mying hpe galu kaba shangun na nga hte maren, dai ni Yawsep gaw shi du ai shara shagu hta, dai ni mying gumhkawng lu ai, amyu kaba tai lu ai, mying mung galu kaba lu ai. Ndai lam gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung nna, Karai Kasang hpe ning shawng da ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe hpa baw shabyin ai ta? Chyeju daju shabyin ai re. Dai majaw shi a marang hta shi du ai shara shagu hta chyeju byin ai, chyeju hpring ai, yak hkak kyin dut ai lapran, yak hkak kyin dut ai lam hpe hkrum sha ra na rai tim hpyi naw gaw, shi a marang hta ndai kaw apyaw sha lai di lu na lam hpe Karai Kasang shaman ya ai. Ndai gaw Yawsep a shaman chyeju re, masha ni du hkra hkam la lu ai. Dai ni anhte a shaman chyeju gaw kalang marang, anhte nta masha ni pyi naw gaw gu hka n lu hkam sha ni law law nga ai. Yawsep a shaman chyeju gaw mungdan ting hkam sha lu ai re. Dai hta n-ga na htaw, shi a kahpu kanau ni du hkra pyi naw gaw shi hpang de bai nhtang du wa ra ai du hkra, Karai Kasang shagrau ai. Dai gaw hpa majaw ta? Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai hte, Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung nna, mungga hta sadi sahka marang hta shi gaw hpa baw tai wa ta? Chyeju daju tai. Abraham hpe Karai Kasang shaman ai shaman chyeju dai ni Yawsep kaw hkam la lu ai zawn, dai ni anhte langai hprai hpe mung Karai Kasang gaw ndai shaman chyeju hpe jaw mayu ai re. Dai gaw Karai Kasang a myit ra ai lam hta asak hkrung nna, dai gaw dai ni ndai shaman chyeju ni hpe lu na matu, dai ni ndai shaman chyeju ni anhte kaw hkam la nna, anhte hku na mung chyeju daju tai let, anhte kaw na masha law law mung ndai shaman chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, anhte langai hprai hta ahkyak ai lam langai sha nga ai. Dai gaw hpa ta? Karai Kasang a nsen hpe atsawm madat nna, dai Karai Kasang a nsen hta anhte gaw kam ai myit hte hkawm sa na ahkyak ai. Abraham hpe Karai Kasang shaga ai, Karai Kasang a nsen hpe na ai, na ai hte maren kaja wa dawdan nna, dai Karai Kasang a nsen hpe kam ai myit hte shi hkan nang ai shaloi, dai ni masha yawng a matu chyeju daju tai wa ai. Bai nna mung, dai ni anhte a marang hta masha law law gaw gumring gumrat ai chyeju hpe hkam la lu na matu mung, dai ni Karai Kasang sharawk nga ai. Dai ni anhte du ai shara nga ai shara, anhte kabye ai shara shagu hta, anhte a marang hta shaman chyeju byin ai, gumring gumrat ai chyeju ni masha law law hkam la lu na matu re. Dai ni anhte du nna she, anhte sa kabye ai lamu ga, anhte sa du ai uhpung uhpawng, anhte raksa hkrum ai dinghku nta masha ni gaw, anhte a marang hta she anhte hte hkrum dat ai shaloi she, yak hkak jam jau ai, kyin dut ai lam ni hkam sha ra ai nga jang, dai ni anhte gaw chyeju daju gaw n rai sai. Anhte gaw dagam dala daju she rai na re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte kadai mung dagam dala a daju ni n tai u ga, chyeju a daju ni tai u ga, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte Karai Kasang a nsen hpe madat nna anhte langai hprai gaw, dai Madu a mungga lam hta hta tut hkan nang hkan sa, asak hkrung na matu, dai ni mungga ndai hte yawng gra de hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng gra hte mung, kaja wa Karai Kasang anhte hpe shaman ai, shaman ga, shaman chyeju ni hpe anhte langai hprai gaw hkam la lu nna, anhte kaw na mung matut nna masha law law hpe i, dai chyeju ginlen ya ai chyeju daju ni tai u ga, mungga hte n-gun jaw ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.